Panuje powszechne przekonanie, że historia obcowania nas Europejczyków z papugami rozpoczęła się od wypraw Kolumba pod koniec XV wieku. Trafiały one wtedy na dwory możnych tego świata, a tymczasem nasza europejska przygoda z papugami rozpoczęła się znacznie wcześniej. Już w III wieku przed naszą erą Aleksander Macedoński ze swoich licznych wojennych wypraw, kiedy to podbił ogromne terytoria z terenów dzisiejszego Afganistanu i Iranu, trafiły do Europy wraz z łupami wojennymi pierwsze papugi. Były to właśnie takie, jak tu siedzą przede mną, Aleksandretty większe. W Rzymie w owym czasie były to ptaki nieprawdopodobnie cenione ze względu na swoje umiejętności naśladowcze. I jako ciekawostkę mogę podać, że na przykład niewolnik, który posiadał umiejętność oswajania i uczenia papug mowy ludzkiej, był niezwykle ceniony i uzyskiwano za niego wielokrotnie wyższe ceny niż za zwykłych niewolników. Nazwa tej papugi, Aleksandretta większa, pochodzi właśnie od Aleksandra Macedońskiego, zwanego też Wielkim, a jej nazwa naukowa, Eupatria, pochodzi z greki i oznacza, że jest przeznaczona dla ludzi szlachetnego pochodzenia. Długość Aleksandret większych przekracza niekiedy nawet 60 cm, dlatego można powiedzieć, że są to duże papugi, ale jest to spowodowane głównie faktem, że ich ogony są naprawdę nadnaturalnej długości. Największe obecnie skupiska tych ptaków znajdują się w północnych Indiach, a obszar ich występowania sięga Iranu, Afganistanu, występują również w Kambodży i Tajlandii. W swoim środowisku naturalnym wyrządzają dość znaczne szkody w rolnictwie. Na przykład w Pakistanie stwierdzono, że 90 kilka procent ich pożywienia stanowią plony pól uprawnych. Trzymając takiego ptaka w domu, podajemy mu karmę dla dużych papug, ale 30–40% jego diety powinny stanowić surowe warzywa i owoce. Konieczne jest też podawanie grytów. Aleksandretty większe mają wyraźny dymorfizm. Samiec, który tutaj właśnie siedzi, ma czerwono-czarną obrożę, której pozbawiona jest samica. Jednak dymorfizm ten ujawnia się dopiero po 2. roku życia, kiedy papugi te uzyskują dojrzałość płciową. I dlatego, kupując młodą papugę, naprawdę nie mamy nigdy absolutnej pewności, mimo że będą nas czasami hodowcy o tym zapewniać, że kupujemy ptaka określonej płci. Jeżeli rzeczywiście chcemy mieć samca lub samicę pewną, musimy zdecydować się na badania genetyczne, albowiem tylko one dają pewność co do płci wybranego ptaka. Jak już mówiłem, ptaki te już od starożytności cenione były ze względu na swoje dobre umiejętności naśladowcze. Rzeczywiście one świetnie imitują mowę, różne dźwięki. Bardzo dobrze się oswajają, ale pod warunkiem, że trafią do nas jako bardzo młode, dopiero co opuszczające gniazdo osobniki, albo, co jeszcze lepiej, zostały ręcznie wykarmione. Aleksandretty świetnie sprawdzają się jako domowi pupile, ale nie jest to ptak, który będzie dążył do takiego bardzo bliskiego kontaktu z człowiekiem. Zachowują pewien taki swoisty dystans. To nie są takie typowe przytulanki, jak na przykład kakadu czy żako. Dla małych dzieci odracałbym zakup takiej papugi, dlatego że one mają pewne tendencje do dominacji, może w jakiś sposób próbować podporządkować sobie dziecko i dlatego lepiej, jeżeli to będzie papuga dla osoby dorosłej. Ze względu na swoją wielkość i silny dziób wymagają dość specyficznych warunków. Zwykła mała klatka jest absolutnie niewystarczająca dla tych ptaków. Muszą one mieć przestrzeń, dlatego świetnie sprawdzają się jako ptaki wolierowe, a jeśli trzymani są jako domowi pupile, to najlepiej, żeby to była duża klatka i wykonana z materiałów gwarantujących najwyższą trwałość, dlatego że ich dzioby są bardzo niszczące. Często spotykam się z twierdzeniem, że samice Aleksandret ze względu na swój agresywny charakter mniej nadają się na domowych pupili. Ta tutaj siedząca na mojej dłoni samiczka chyba zaprzecza tej tezie. Skąd się bierze ta opinia? Wynika to z faktu, że w hodowlach rzeczywiście samice są bardziej agresywne. Łącząc pary zawsze trzeba przestrzegać zasady, aby młodszą samicę łączyć ze starszym samcem, a nie odwrotnie, ponieważ samice mogą tyranizować samca. Natomiast ręcznie wychowane ptaki, które są od początku z człowiekiem i które trafią do naszych domów jako pupile domowi, naprawdę tutaj wybór płci nie ma większego znaczenia. Pod warunkiem oczywiście odpowiedniego wychowania ptaka.